Kalou oqo. Na yaca oqo, na ivuvuni e sa vakadauteitaki mai lomalagi, ena sega ni oti rawa. Yaca ena mana ki na nomu ulunivanua, yaca ena mana ki na nomu dredre, yaca ena mana ki na nomu tauvimate. Yaca oqo ena mana tiko ga mai na ivakatekivu, daidai ka tawamudu. Vakarau tiko na yalomu ena bogi ni siga vinaka nikua, me na sotavi iko na yaca oqo, e yaca i Jisu, ko na vatu era cata na matai ni vale, sa yaco me kena ivakadei ni tutu ni vale. Na namaki, dolava tiko na mata ni yalomu vua na Kalou ena bogi ni siga vinaka edaidai. Sureta sara tiko na tamata ni Kalou, na mai domo tiko ni Kalou vei keda ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena bogi edaidai. Keimami lako tiko mai na yalo ena namaki, keimami namaki kemuni na Kalou. Keimami kila ni o ni se bera vakadua ni bau veisau. Ni se Kalou tiko ga. Se nomuni tiko ga na vakatulewa ena veika bula ka buli taucoko. Vinaka vakalevu sara nomuni sa tiko maliwai keimami ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga ni o ni sa vakarau tu mo ni vakadinadinataki kemuni. Ni o kemuni dina ga na Kalou, ka sega tale ni dua ena tautauvata kei kemuni. Sota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Dolava na matai keimami me keimami raici kemuni. Me keimami na suka tale ka toka kece, sotavi ena bogi ni siga edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu worship team, vinaka vakalevu sara kemuni na cauravou, na goneyalewa na vakaitavi tiko ena bogi ni siga edaidai. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi nikua ni da mai sota tiko vakalewelevu ena loma ni koro oqo na iVuvuni, me da mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Kila ni da lako tiko mai vua e dua na Kalou sa tu oti vua na ka me baleti keda. Sega ni dua na ka e sega ni tiko vua. Veika kece eda vaqara na tamata, e tiko kece ki vua na Kalou. Baleta ni bera ni buli na vuravura, sa lesuva mai o koya na noda veimataka, ka sa vakarautaka tu mai o koya na veika matailalai me baleti keda. Na veitokavoki ni bula eda dau lako curuma, na veidraki duidui eda dau vakatataro kina, e tiko vua na Kalou na isau ni noda vakatataro, na iwali ni noda leqa. E levu ga na gauna eda dau via toso tu ga vakatamata me da via valuta na noda ivalu. Na ivalu kece o valu kina ni yali na Kalou, o na druka ga. Se o vakakoroi cecere, se o liuliu ni vanua, liuliu ni lotu, se liuliu ni matanitu, se vakacava na ka era raici iko kina na tamata, ni o valu ena dua na ivalu ena vuravura oqo e yali kina na Kalou, o na druka dina ga. Baleta sega tale ni dua na kaukauwa me rawa ni vakamalumalumutaki Setani, na kaukauwa ga ni Kalou. Na ka tukuna kina o Paula vei ira na kai Efeso, mo dou vakayaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, me rawa ni dou tudei rawa kina, mo dou vorata na ilawaki kece ga ni tevoro. Ia e tukuna tiko ya, sega ni baleta ni da tamata malumalumu, e tukuna vei keda ni da ka buli, e tiko na noda icavacava. Ena bogi ni siga edaidai au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaki kemudou na gole tiko mai, kidavaka tiko na vanua vakaturaga oqo kei Naivuvuni kei na kena mataveiwekani. Vinaka vakalevu sara na tiko rawa ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu turaga na iliuliu ni yavusa, Qali. Vinaka vakalevu turaga na ivakatawa. Vinaka vakalevu mata na yalovinaka kei na dola tiko na valenilotu ena bogi ni siga edaidai. Ni bula vinaka mata, ratou gole sara tiko mai Vunitogoloa. Mataqali Sili mai Bau. Vinaka vakalevu sara nomuni tiko rawa na noa nikua, na yalo ni veitokoni. Bula vinaka na gole mai, so e lako mai Togavere, mai Draunivi. Kemuni na gole mai Narewa. So e gole mai Vatukacevaceва, Vatuse, ni bula vinaka. Ni gole beka mai Vitawa, se so tale na veikorokoro ena loma ni yasana qo ra. So beka ni gole mai Suva, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga edaidai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vica na yaca au vola rawa, Amele Muatabu, qo e vakarorogo sara tiko mai Palau. Bula vinaka Letila Takayawa, Ledua Vaka, bula vinaka dua. Oni Reka Droka, bula vinaka luvequ. Tinai Vika mai Igiladi, Nakove Rokowai, Oba Drovesi, bula vinaka luvequ mai Davuilevu Housing. Verenaisi Draunimasi, Mena Mule, Paulini Novo, Joeli Ravonokula, Miriama Draunimasi, kei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi edaidai. Kemuni mai Igiladi, mai Amerika, Niusiladi, Australia, Papua New Guinea, Vanuatu, Samoa, Toga, ni bula vinaka. Bula vinaka na radini talatala qase mai Rewa, ni vakarorogo tiko mai Samoa. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka. Kila ni daumaka tiko na veiqaravi mai Samoa. Dou bula vinaka na tiko qori mai Vanuatu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Ni bula vinaka na tiko mai na veiyasai Viti, na Savara, kina mai na Vualiku, kei kemuni na Central East Division. Talatala qase ni Central East Division, talatala qase Ben Moi, qai qiriti au mai ni oti na lotu qo. Na bogi edaidai, au na wilika rawa vei keda na noda lesoni. Au sa kaya oti tiko ni sega ni dua na lesoni vou. Baleta eda qai vakilai keda mai, eda sa rogoca tiko na italanoa kece e volai na iVola Tabu. Veiyalayalati Makawa, na Veiyalayalati Vou, e sega tale ni dua na italanoa vou e tiko, io. Na veitalanoa makawa kece eda rogoca ka kila, e dau vakavoutaka na kena kaukauwa na Kalou ena veimataka kece ga. Koya na italanoa au na wilika nikua, ke o kila, se o sa rogoca beka vakadua na drau, na kena italanoa kei na kena vunautaki, so e dramataki, e seretaki, ia nikua ena cakava kina na Kalou e dua na ka vou ki na nomu bula. Na talanoa ka tiko ena Joni wase 11. Da kila ni da rogoca ga na Joni 11, na italanoa ni nona tucake e dua na tamata mate, o Lasarusa. Tikina ga e noda na bogi ni siga edaidai, tikina ga e 42 kei na 43, ka tiko kina na uto ni noda na rogo ivunau tiko ena bogi ni siga edaidai. Na vola i Joni, wase 11, 42 kei na 43. Ia kau sa kila ni o ni na rogoci au tiko ga. Ia kau sa ena vuku ga, ena vukudra. Au sa vosa ena vukudra. Ni vosoti au. Na vukudra na tamata era tiko eke mera vakadinata ni ko ni sa talai au mai. E ni sa vosoti vakaoqo, a sa kaci ena domo levu, Lasarusa, tucake mai. Kena iVola Tabu vavalagi e tukuna tiko vaqo ka na tikina e e 42 kei na 43. Vaqo na kena rogo. And I know that you hear me always. Because of these people standing before me, I said it that they may believe that you did send me. And when he had said these things, he cried out with a loud voice, "Lazarus, come forth." Na italanoa ni dua na tamata e mate qai tu cake tale. Eda kila vinaka tiko na italanoa oqo ka ni dua na veiwekani. Lululu vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, ni o via sarava na kaukauwa ni Kalou mo yadrava na nomu veiwekani vata kei koya. E qo ka e dua na ka e vakawaletaka tiko na tamata lotu edaidai, na bula ni nomu veiwekani vata kei na Kalou. Your personal relationship with Jesus. Koya e dua na Kalou matailalai na nona veiwekani. E dau kauwai ena veiwekani taucoko. Na kaukauwa ni nona veiwekani vata kei na tui Isireli o Esekaia. Sa tukuna o koya me sa mate o Esekaia nikua. Qai vuki lalaga o Esekaia qai kaya koya, ni nanuma ga na noqu lako voli tu ena matamuni na yaloqu dina kei na yaloqu taucoko. Se vei kaya o Esekaia, raica mada na qaqaco ni noqu veiwekani vata kei kemuni. Se taubale tiko o Aisea ena saula ni koro, sa vosa tale vei koya na Kalou, lako, lai tukuna vei Esekaia, rogoca qo. Au sa rogoca na nona masu, au sa wilika tale ga na wai ni matana. Au sa tosoya tale na nona bula me 15 na yabaki. Ni taqoqo tiko na nomu veiwekani vata kei na Kalou, na wai ni matamu mada ga e wilika kina na Kalou na cava e via tukuna tiko. Ia e dua na ka sa vakawaletaki na veiwekani au tukuna tiko qo, sega ni nomu mai lotu wasoma, sega. Au taroga dua na ivakatawa mai Ovalau, mata, vakacava tiko na lotu? Kaya koya, lotu sa lako tu qo, sa lotu ga ni vaduka isulu. Ni sega ni o yadrava nomu veiwekani vata kei na Kalou, ena vaduka isulu tu ga na veisiga tabu. O na colata tu ga na nomu icolacola. O na valuta tu ga na nomu ivalu. Na veika kece sara ena sega ni o na raica kina na kaukauwa ni Kalou. Ia kevaka o yadrava tiko na bula ni nomu veiwekani, nomu veiwekani, ia na italatala, na cava sara mada na veiwekani vata kei na Kalou? Na veiwekani ga vata kei na Kalou na nona vosa. Na ka ga e kaya o koya ni tabu, vakatabuya. Na ka e kaya o koya me biu, biuta vakatotolo. Na ka e kaya o koya me caka, cakava. Ni o cakava ya, o sa yadrava tiko na bula ni nomu veiwekani vata kei na Kalou. Sa ivakataotioti tiko ni gauna. Sa voleka dina ni lesu mai na Luve ni Kalou. E dua tiko na sign ni nona lesu mai, na batabata ni loloma. Na batabata ni loloma e sega ni nomu lai tu ena loma ni dua na deep fridge mo batabata tu. Na batabata ni loloma, ni sa sega ni kauwai na yalomu na bula ni nomu lako vata kei na Kalou. O sa vakatulewa tu ga vakataki iko, sa o via vakayacora tu ga na lomamu. Kaya o Jisu, ke o via muri au, matai, kakua ni o muria na lomamu. Colata nomu kauveilatai ka muri au. Kemuni na wekaqu, ena ivuvu ni kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na Kalou qo e se bera vakadua ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Na ka e Kalou tiko kina o koya, sega ni baleta ni yacana o Jiova Jaire, se o Jiova Sama, se o Jiova Nisi. Na ka e Kalou tiko kina o koya, ni se bera vakadua ni bau veisau. O kila vakacava na italatala, raica na ka buli taucoko. Se niu tiko ga na niu, kena irairai, mai na gauna e buli kina na vuravura, kena ikanakana, me yacova oqo, e tukuna tiko i kea na Kalou, ni sega ni veisau. Na ikanakana ni tomata, na ikanakana ni meleni, na maqo, e dusia tiko na Kalou, na ka e qai bulia na ivakatekivu. Sega vakadua ni veisau. Io, iko ga vata kei au, daru veiveisau. Keitou tiko mai Saina ena 82, e tu i kea na cake mix. Era kai Amerika. O lako ga yani o mix-taka me waicala, biuta loma ni tray, o biuta na ovani. Sa keke. Tukuna dua na gone ni kanakana mai Vanua Levu. Kai, o se vavi kedatou keke mada. Sa donu. Kauta mai o koya na cake mix, mix-taka, biuta loma ni tray, mix-taka na tray, biuta loma ni ovani. Sa keitou lai gunu ti vaqo, sa kaukauwa tu na keke qo. Au tarogi koya sara, kai, na cava qo? Tukuna o koya, sioni. Ni o tamata, o na veiveisau. Rawa ni o buli keke, ena lai sikoni i muri. E a baleta ni o tamata. E? Ia ni Kalou e sega, se bera vakadua ni veisau. Nona se bera ni veisau, ena yaco wili tale ga kina na nona vosa. Ena sega vakadua ni veisau. Kaya o koya, rawa ni takali na lomalagi kei na vuravura. Na noqu vosa ena sega vakadua ni takali. Au lolo tiko na gauna sa vakaraitaka kina vei au na Kalou na raivotu ni soqosoqo lotu na All Nations. Na 1984. Ni vosoti au, 94. Au a tiko mai Lepanoni. Au sa vakaio meu sa biuta taucoko na ka e dodonu me biu. Na Christmas Eve ni 2000, na 1994. Au sa yalataka vua na Kalou. Na ka kece o ni vinakata meu na biuta, au sa na biuta taucoko. Au se tiko ga na loma ni lotu Wesele, sega ni dua na matalotu e ca. Au biuta kece ga na ka kece ena Christmas Eve, siga ni sucu ni 1994. Sa vakaraitaka vei au na Kalou na raivotu ni soqosoqo lotu. Oya vei kemuni na wekaqu ena bogi edaidai, na Kalou ena waraki iko tiko me biu kece na ka e dodonu me biu. A sega tale ni dua, ni sa raica ga na iVola Tabu sa tukuna me biu, biuta. Au sa raica na raivotu qo na kena ka vaitamera. Au sa vakila na noqu vakabauta se tu sara tu ga i ra. Au sa qai lolo me 40 na siga. Dry sara ga, sega tale ni dua na wai se dua na kakana, sega mada ga niu tiloma na noqu ikasivi. Au sa vakaio sara ga meu vaqara na Kalou. Na ika40 ni siga ni noqu sa lolo tiko, na yagoqu sa lila. Niu sega ni kana. Era sega ni tarogi au baleta niu cakacaka tiko ga. Keimami tereni vata kei ira na mataivalu. Sega ni dua e tarogi au se au tauvimate se cava. Qo ni sa sega tiko na kana. Na ika40 ni siga. Qai rua ga na ka qai vakaraitaka vei au na Kalou. Dua na iVola Tabu. Niu qai cega vaqo na iVola Tabu. Na mata ni vola kece e tu ena iVola Tabu e vaka tu na uto ni tamata e pamu tu mai. Tukuna vei au na Turaga, na mata ni vola kece e tu ena noqu vosa e ka bula taucoko. Kena ikarua qai vakaraitaka vei au na ivunivuni kece nei Setani kei na nona ilawaki. Oya ni o lako ena pawa ni vosa ni Kalou, o Setani sa vakaloloma sara. Ia kevaka o vakaio mo yadrava na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Nikua na lotu vaKarisito, keitou bose tiko mai nikua na, keimami kece na qase levu ni veimatalotu kece vaKarisito e Viti. Tou lai bose tiko na Epworth House, o le volavola levu ni lotu Wesele. Ra tiko i kea na qase levu ni lotu Wesele, keitou veitalanoataka tiko na veika sa yaco tiko e Viti kei na veivanua me duri kina na lotu me baleta na Kalou. Sa dua na bose vinaka, dua na revival vakaitamera na vakarau yaco e Viti. Baleta ni sa tekivu sema mai, veilomani mai, cakacaka vata mai na veitiki ni yago i Karisito. E eda na, o vakabauta se sega, o via vakaio kina se sega, baleta na Kalou e kaya o koya ena nona vosa, ena yaco na gauna. Na yaco na gauna ena duabau ga na qele ni sipi, ena duabau na kena ivakatawa. Oya se o sipi nei cei, sipi nei cei, o na mai duabau ga na qele ni sipi. Me sa ivakatawa ga o Jisu, da sipi taucoko na tamata. Ya mo na ciqoma tiko ya. Kena ibalebale e sega sara ga ni dua na ka nomu lotu. Matalotu lewena e sega ni na wili kea. A na wili ga i kea na sipi vata kei na ivakatawa. Sa rui bibi tiko ya meda na kila, meda yadrava tiko na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Matalotu o vaKarisito tiko kina, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Kevaka o sega ni yadrava nomu veiwekani vata kei na Kalou, o na rawa ni kaya ni soqosoqo lotu ca. Ka bibi ya na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na nona basika yani o Jisu i Pecani, baleta na bula gona ni veiwekani. Ni a lako na itukutuku vei Jisu, qai tukuni vei koya na nomu itokani o Lasarusa. Kena vavalagi, your friend Lazarus is at the point of death. E nona friend sara ga o Lasarusa, baleta e dua na vuvale sa matailalai na nodratou veiwekani vata kei na Kalou. Ko tiko nikua, o lako tiko mai, ni o tukuna na bogi nikua na miracle night, namaka tiko mai na miracle, o na sega ni o na lesu tale lala edaidai. Ka kece o namaka tiko mai qori o na mai sarava, ena sivita tale na ka o namaka. Ia niu vunau tiko ga ni qo, iko mo sa yadrava tiko na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Baleta kevaka e drodro tiko mai dua na wai mai na gusu ni paipo, me o kauta kina na loga ni senikau, cobara tiko i kea dua na hose pipe, vakacava na force ni wai ke cavuka tiko na tolo ni hose pipe ya, na wai kece ya ena sega vakadua ni yaco na loga ni senikau. Na gauna qoka na Kalou sa talai au tiko mai, meu na vakadrodroya yani na pawa mai lomalagi me na yaco yani vei iko. E ke cavuka tiko na nomu veiwekani, na pawa qo ena sega ni drodro rawa yani vei iko. O iko ga mo na sa na tekivu yadrava tiko nikua na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Au tiko sara mai Suva, qai mataka nikua 6 na kaloko, au sa cici. Na lako lai bose. Qai voleka toka na 8, au sa yaco yani Suva. Tou bose na 10. Oti au sa sasaga lesu tale tiko mai. Au lako tiko mai nikua, qai vosa tiko vei au na turaga, tukuna, au na sega wale ga ni veivakurabuitaki. Qai tukuna o koya dua na vosa vavalagi na restore. I will restore back to them what the devil stolen from their lives. Ka kece o vakila ni sa mai takui tani vei iko, na Kalou ena vakalesuya mai nikua. Vanua ga o tiko kina qori, yadrava toka na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Sega ni o na waraka sara mo yaco mai ke mo qai mai semata na veiwekani ya, sega. Iko ga na vanua o tiko kina qori, o kila na ivakatagedegede ni bula vakayalo cava o tiko kina. Rawa ni na vakadinadinataki koya na Kalou ena bogi nikua. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka. Na Kalou e rawa ni tekivu ena vanua o sa cava toka kina. E rawa. Ni da ka buli, ni da tamata, e tiko na noda icavacava. Eda tekivu, eda na cava. Tukuna tiko o Solomoni na Dauvunau wase 12, 13, rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Na ka kece e vakaitinitini, e vakaicavacava. Ia na vanua eda cava tiko kina ya, vanua ya e rawa ni tekivu kina na Kalou. Ena vakatau sara ga vei iko, sega ni vakatau vua na Kalou, Kalou sa ever ready. Ready sara tu ga qo me tekivu na vanua sa cava tu kina. Ena vakatau sara tu ga vei iko ena bogi ni siga edaidai. Na Kalou e rawata me tekivu na vanua sa cava toka kina. Da vakarogoca e levu na italanoa ena iVola Tabu. Da rogoca kina na duatani ni Kalou oqo. Koya e Kalou, iko tamata, iko na ka buli, o koya na dauniveibuli. Tukuna tiko vaqo na Kalou vei Aisea 55: Me vaka na yawa ni lomalagi kei vuravura, yawa vaka kina na nomudou vakanananu mai na noqu vakanananu. Na nomu veiyawaki vata kei na Kalou dauniveibuli kei iko na ka buli, vaka sara tu ga ya, lomalagi kei vuravura. Ia na vinakata mo kauta mai na Kalou yawa oqo ka mai lomalagi me voleka vei iko edaidai, ena vakatau na nomu semata na bula ni nomu veiwekani vata kei koya. Koya Kalou vaitamera. Tutu ni yavana o vuravura, nona itikotiko tabu sara o lomalagi. Ia rawa ni vakalailaitaki koya sobu o koya me mai dabe sara ki na yalomu, me Kalou ni nomu bula. Na vanua ga o vakarorogo toka mai kina qori. Na Kalou e rawa ni tekivu na vanua o sa cava tiko kina qori. Sega wale ga ni na tekivu, ena vakalesuya kece mai na veika sa vakacalakataki, se sa butakoca beka na tevoro, koya na vakalesuya mai. Na gauna e tagi tiko kina o Patimeo ni sa rogoca koya o Jisu na kai Nasereci. Dua mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Ni kai Nasereci, o koya na luve ni matai, baleta o Josefa na matai mai Nasereci. Ni matai, e tiko kece vua na ka gagata. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, tiko vua na tisili. Me tisilitaki iko. Tiko tale ga vua na itoci me vakasmooth-taki iko. Tiko tale ga vua na ivaro me musuki iko. E koya e rawa ni musuka tani na ka e dodonu me musu tani. Ko rawa ni vakalogaloga vinakataka na ka e sukusukura. Baleta o koya na luve ni matai. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni sa Kalou dina ga. Me mai biuti Jisu me luve ni matai. Jisu na, o cei, tukuna vaqo ko o Patimeo, na cava sa yaco tiko i Jeriko? Ni sucu mataboko, o Jisu na kai Nasereci sa takoso tiko qo. Koya qai sega ni kaci Jisu na kai Nasereci, qai kaya koya, Jisu na luve i Tevita. Na ka e vakatokai kina o Jisu me luve i Tevita, baleta na gauna sa vaqiqici Koliaci kina o Tevita, qai musuka na uluna. Qai kauta na ulu i Koliaci qai lai buluta i Jerusalemi. Vei ira na Iperiu, na vosa vakaIperiu na qavokavoka na gotha. The head, the gotha. Qai lai buluta koya ena dua na vanua mai Jerusalemi. Koya qai vakatokai Golgotha. Goliath head. Ko na ulu i Koliaci ya, sa setaka rawa i kea o Tevita na vanua me mai teki kina na kauveilatai nei Jisu. Koya e sema kina o koya, koya mai na coke i Tevita. Qai kaci o koya, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Koya kaciva the two covenant name. Rogoca, two covenant name. Jesus and the Son of David. Kena ikarua, kena ikatolu, qai kaciva o koya na loloma titobu ni Kalou. The mercies of God. Sa kaci donu, donu na ka e kerea, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. Baleta na cava? Se bera ni sema na veiwekani. Kaya o Jisu, "Iko mo lako mai ke vei au, come to me. Sema mai. Na pawa e tiko qo, na yaloka ni mataboko tiko qo, iko sema mai. Au na qai rawata. Au na solia vei iko e dua na yaloka ni mataboko. Lako mai ke vei au." Sa yaco yani e matai Jisu o Patimeo, sa sema rawa. Tukuna o Jisu, "Tukuna ga mai na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you." Nikua na cava o gadreva tiko, o Jisu sa kaci tiko qo, "Tukuna mai, tukuna mai." Ka sa vakila ni via luluqa, semati iko rawa. Qai kaya o Patimeo, "Au via rai." Kena vavalagi, "I want to regain my sight." Me lesu tale mai vei au, se vaka o koya, "Au buli meu ucui kemuni, kemuni ni sega ni Kalou mataboko. O ni Kalou matarai. Me na lesu mai vei au na noqu matarai ya. Dina niu sucu mataboko, ia au dodonu meu matarai. I want to regain my sight." Kaya o Jisu, "Receive your sight. You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your everything." Sema. Kila ni dua na mate ca na cavuka. Dau tauvi ira na marama ni ra vakasucu. E dua na ka e veicalati qai cavuka, yacana na cavuka. Ni sa cavuka tu e dua na marama, e kora ni seru tu me va na aua. Kora ni taubale tu na 10 na maile, katakata ni siga, dredre tu ga. E cavuka. Ni sa cavuka tale ga na nomu veiwekani vata kei na Kalou, iko sega ni o kila ni o sa ivakalasa tiko. A levu sara nomu ucu mai duru. A levu tale ga nomu vakaveitalia. Sa lai tara na drugs na glue, e sega ni baleta ni o gone ca, se o veimurimuri, ena cavuka. E a vala ni matavuvale. Dua na italatala ena yacana o Sinia. A vaculaki Radini tiko. A kaila o Radini, o talatala sa veivacu. Kaya o koya, sega ni veivacu tiko qo talatala. O Sinia veivacu tiko qo. Cavuka. Au dau veilakoyaki ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Dau totoka na noqu qaravi. E? O lako ni Taveuni qai vakarautaki mai e dua na, kila na set ni bilo vata kei na tivote se cava. Rau dau rairai vinaka qai bilo lalai. Levu mai na tiki qai dua na qase ga ni Taveuni, qai lai keirau lai gunu, drau lai gunu tiko vata kei qase levu. Qai raica koya na bilo lalai qo, tukuna, ai, a bilo ma. Au livia ga ni lomaqu, au lutu yani kina, lutu yani vakadua e lomaqu. Au kaya, iko na kavu. Na kavu dua na ika dau tiko i wasawasa. Koya sega ni dau kana wavoki, koya waraka ga na mati. Sega macala vei au na cava na yaca ni mati ke. Ni sa di na mati me sa lako cake vakamalua na kui. Koya qai lai dala ga mai na gusu ni uciwai. O ratou kece na ka e kauta yani na kui ni mati ya me ra sa lako yani i wasawasa. Qai tavaka o koya. Tini sa mani na tiki ni kau varo, e a i loma kece vua na kavu. Da qai raica vaqo na kavu, sa sega ni kila o koya na lako na vanua titobu, sa lako ga mai na vanua vovodea mai Kasutuiki ya, ra mani vakamatei koya. Baleta sa tiloma o koya na ka e sega ni dodonu me tiloma. Koya na gauna sa cavuka kina na nomu veiwekani, e sa na vaka na kavu. Sa na tiloma na ka e sega ni dodonu me tiloma, sa na kania tale ga na ka e sega ni dodonu me laukana, koya e sega ni kakana. Au kaya tiko na bogi edaidai, na Kalou e rawa ni tekivu na vanua o sa cava tu kina. Ra qai kurabui kece na kai vei Patimio, galu, tiko lo, mataboko. Ni sa kaci o Patimio, au sa rai. Na pawa ya se bera vakadua ni veisau. E sega ni buli na italanoa ya me rawa ni rawa kina na ivunau. E buli ya, kaya o Paula vei Timoci, ni sa i koya na Kalou e vakavuna na iVola Tabu kece ga. Yaga oqo me ivakavuvuli. E vunauca na ca. Ia kina na veivakadodonutaki. Vakatavulica na ka e dodonu me rawa ni vakarau tu e dua na tamata ni Kalou ena ivalavala vinaka kece ga. Me na vakavulici iko ka o lokiloki tiko, iko na tucake nikua, mataboko na rai nikua, stroke na cici nikua, dravudravua ena sogota na taga cicila na Kalou. Na Kalou e rawata. Rawata o koya me na sotavi iko na bogi edaidai. Kua ni dau vakabalavutaka nomu vakaloloma. Au wilika sara tu ga nikua na gauna e vosa tu kina na Kalou vei Jeremaia. Ni Kalou ca na tamata e vakararavi kina na tamata, se goleva na liga ni tamata. E vaka na luve ni yali ni veikau, ena sega vakadua ni raica na vinaka ni sa lako tiko mai. Na tamata ya na vuravura oqo. Vuniwai, na milionea, o ira na vakakoroi, o minisita, tamata kece ya. Mo ravita. Ia kalougata na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Koya duadua sara ga. Na vaka na kau e tia ena bati ni uciwai. Drauna ena drokadroka, sega ni gudu ni vuavuai, sega ni nuiqawaqawa ena vula i dausiga. Gauna ni veicalati o na totoka tu ga, baleta e tiko e dua na vanua e drodro tiko mai kina na ka me baleti iko. Ni o ravita tiko na Kalou. Na Kalou e rawata me tekivu na vanua o sa cava tu kina. Au dau veimasulaki. Au dau vakila na rorogo ni vosa ni sa cava tiko na tamata. Talatala, sa suka mai valenibula. Ratou sa kaya na vuniwai, ratou sa sega ni rawata. Gauna oqo sa sega mada ga niu tucake rawa. Au vakila na bi ni gagadre, na kena titobu ra via kaya tiko mai. Au vinakata meu tucake. Au vinakata meu bula tale, me toso tale na bula. Ya na ka era qiritaka tiko mai. Au tukuna vei ira, sega, se bera vakadua ni bau veisau na Kalou qo. Ena sega ga ni na veisau. O rawa ni talanoataka e 100,000 Na ka e cakava na Kalou ni sa cava tiko na tamata. Dua ga na qiri qai lako tiko mai vei au na rua ga na siga sa oti. Ratou qiri tale tiko mai nikua. Ni dua na cauravou qito tiko na siga Vakarauwai. Qai na gauna ni scrum qai tavulaki koya i ra ni sa kamusu na sui ni nona sui tu ni dakuna. Ko na sui ko kamusu ya ko e dau vakauta na cagi ena loma ni yagona. Ratou kaya na vuniwai. Ratou kaya sa na bera na veisele. Ko sa 10 ga na pasede na nona bula. Ia ko sa na mate ga. A galu tu vakadua ICU. Keitou masu, ratou lako i valenibula. Kaci yani o tamana, rai mai na gone qo. Vosa mai. A qiri mai o tamana, talatala, na luvequ sa bula. Au kaya, qori na Kalou. Ko e rawata me tekivu na vanua sa cava tu kina. Sega ni dua na ka e dredre vua. Veika lelevu vivinaka eda gadreva, e tiko kece vua na Kalou. Na gauna sa ra lako yani kina na Isireli, lako yani kina o Ilaisa kei na nodra koro na parofita. Qai sa dua na dausiga levu e lako i kea. Isa, sa dua na ka na sega na kana. Qai tukuna vaqo ko Ilaisa, dou lako yani loma ni veikau, dou kauta mai na timo, na rourou. Ia, baleta ni Vola Tabu vakaviti, volai ga kina na rourou. E Vola Tabu vavalagi na herbs. So ga na drau ni kau. Qai dua na gone qai rairai gone kana levu beka, e? Vaka e lailai vua na kakana ko e lutu mai na gusu ni parofita. Ko sa laurai rau ena loma ni vanua dravuisiga. Qai raica koya e dua na volai tiko na iVola Tabu vavalagi, na Vola Tabu vakaviti na timo ni veikau. Kena vavalagi na wild vine. Qai kauta ga o koya qai biuta tale ga loma ni kuro. Qai vakaga na kuro na vaini ni veikau, the wild vine. Gauna ra qai kana kina, e Vola Tabu vakaviti, isa noqu turaga na tamata ni Kalou, e gaga na rourou. Na kena vavalagi, the death was in the pot. Sega ni tukuna vaqo ko Ilaisa, dou sova tani, dou lako tale, dou lai raica mai eso na ka. Sega. Tu ga na gaga ya, tu ga na wild vine ya kei na kena gaga loma ni kuro, qai taura koya na falawa, na madrai droka, qai kolotaka na loma ni kuro. Ra qai kana sa oti na gaga, na madrai ya o Jisu ga. Vanua era sa cava kina, era sa gaga tiko kina, sa tiko kina na poisoni, na Kalou rawa ni tekivu i kea. Rawa ni kaya mai vei au na tauvimate tiko vakatevoro. Se tauvi iko tiko na mate ni kawa. So dau qiri mai vei au, cava? Au kana cala. Sega ni kana cala, o tu cala ga. Kakana e totoka. Ni o tu cala ga, ena cala tale ga na ka o tiloma. Na Kalou rawa ni tekivu na vanua o sa cava tiko kina. Au kila ni lelevu era lako mai nikua. Lelevu ni vakarorogo tiko mai niu qai raica vaqoka na talevoni nikua. Sa vica na drau sara tu ga sa vakarorogo ni se qai tekivu ga. Au kila lelevu era namaka tu mai me tekivu na Kalou ki na nodra bula. O na sega ni na lesu tale lala ena bogi daidai. Kalou ena tekivu na vanua o sa cava tu kina. Au sega ni tukuna qo baleta niu qase levu. Au tukuna tiko na power e tiko vua na Kalou. Ko e kacivi au tiko na gauna sara ga qo. Ko e dodonu me duri tu i ke nikua qai sega ni rawa baleta ni Kalou yalo. Ko e vakayagataki au ga na bogi daidai meu mai tukuna na lomana i Naivuvuni nikua, ni o koya ena tekivu dina na vanua o sa cava tiko kina ena bogi ni siga daidai. Ra takau tiko ni tukuna vaqo ka dua na luve ni parofita vei Ilaisa, sa sinai na noda koro. Sa sega ni veiraurau na vale kei na tamata. Meda lai takau mada na bati ni Joritani. Me na mai tara tale eso na vale. Tukuna Ilaisa, sa donu, dou lako. Qai dua qai sureti Ilaisa, ni lako vata tu kei keimami. Qai dua ya e kauta tiko e dua na matau e sega ni nona. Na gauna e ta kina vaqo ko qai cawadru na yame ni matau ya vakadua i wai. Ni sa vuka i wai na yame ni matau e ceba, qai lai sotava na sosoko tu i ra, qele suasua, dromu tu i kea na yame ni matau. Qai kaya o koya vei Ilaisa, isa, noqu turaga na tamata ni Kalou, ni a kerei ga na matau. E vei na vanua e lutu kina? Qai dusia na cauravou oqo. Qai taya o koya e dua na kau. Na matau ke vinakati me vude mai me dua na magnet. Baleta rawa ni kabita ga na kaukamea, na kaukamea. Qo qai kolotaki kina dua na kau. Ko na vanua e dromu tu kina na matau ya. Qai lako mai, qai tukuna o Ilaisa, taura. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu na ivakavakadewa vakaviti, sa nawa na kaukamea. Ka na wilika na Gideon Bible, na ivakavakadewa na Gideon Bible, e kaya tiko vaqo, and the iron did swim. Ka sa qalo sa dua na ka bula. Ke nawa, rawa ni nawa tu e dua na boto mate, dua na bulumakau mate, ciri tu. Na nawa ya na vosa vakaviti ya na ciri. E ciri tu. Ia qai qalo na siga ko na matau mate ya. Na pawa ni Kalou ni lutu yani na kau e kolotaka o Ilaisa. Qai qalo mai. Qalo sara ga mai vua na matana ga na cauravou ko e vakalutuma na matau. Qai kaya vaqo ko Ilaisa, tomika. Tiko vua na Kalou. Ko e tiko vua na pawa me tekivu na vanua sa cava tu kina. Se bera vakadua ni veisau, kemuni na vakarorogo mai valagi. Ke dua na ka e veisautaka tiko na pawa oqo, sega ni Kalou, sega ni vuravura, o iko ga. Sega ni o vaqaqacotaka tiko na bula ni nomu veiwekani vata kei na Kalou. Kila ni dua na marama e qiri tiko mai, ni ratou sa kaya vua ni sa cavu na misini, sa mate na luvena. Keitou sa masu tiko mai na vaka e macawa sa oti, tou masulaka tiko mai na gone qo ni sa tiko na nodra ICU na gone na Piku. Lako tiko na veimasulaki se tiko ga i kea, qai qiri tale mai na marama qo sa tukuna o koya ni sa ratou tukuna na vuniwai ni sa na cavu na misini, sa mate na gone. Sa cavu na misini, sa tu ena matana na tinana. Sa qiri tiko mai o koya, au vaqo vei koya, au via tarogi iko ga, na cava sara mada o vakabauta? Au vakabauta talatala ni na rawa ni bula na luvequ. Daru masu. Tabaka toka na gone. Keirau qai masu. Na nona veitokoni tiko mai na marama qo, qu sa qai rogoca ni sa lako na tagi. Ni sa vakila o koya ni sa yavala na gone. E bula ga na siga ya na gone ya, e suka tale ga. Ya na ka e tiko vua na Kalou. Se bera vakadua ni bau veisau. Se bera ni veisau. Sa tagi na marama qoka. Sa bula. Sa bula na luvequ, io. Qori sega ni bula o koya na qaqa ni noqu masu. E bula ga o koya na nomu vakabauta iko. E kau tarogi iko kina. Cava sara mada na nomu. Au vakabauta ni na bula na luvequ. Daru masu. Ni o sa lako tiko mai nikua, namaka mai. Namaka tiko mai ni o na sotava dina na ka o lako mai kina na bogi daidai. Iko sega ni lako mai nikua baleta niu mai vunau o yau, se dua e sureti iko, se o rogoca na veivakalotutaki, e dua e vakayarayarataki iko mai. Ni vakayarayarataki iko mai, dua dina na ka ena via mai sudi o koya vei iko, mo kauta na isulu nikua mo vakadinadinataka na pawa ni Kalou. Levu na veimatavuvale ena ivuvuni, ni a sa tovolea oti na pawa ni Kalou. E sa mai yali na pawa ya. Na ka au raica kina ni sa sogota tu e dua na tamani sogo levu, dua na katuba sogo. Sega ni dua tale na tamata e dolava. Ena tadola, sa da raica na bogi ni sa dolava na Kalou na katuba ya. Sa na vakatau kina na tamata yadudua edaidai. E sega ni dua na isosomi ni Kalou ki na nomu bula. O yau qase levu ni All Nations. Niu mate ga nikua e dua tale kequ isosomi ena vinaka cake mai vei au. Baleta niu ka buli, au rawa ni sosomitaki. Na Kalou ga e sega na kena isosomi. Baleta o koya e duadua ga e tiko vua na pawa me vakamalumalumutaka na veika kece ga. Kaya o Jope 42:2, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova na ka ko ni sa nanuma. Tiko mai Merika, Niusiladi, Ositerelia, tiko mai Papua New Guinea, Tuvalu, Cook Islands, Tokelau, vei na vanua vakarorogo tiko mai kina ena bogi ni siga edaidai. Sa i Viti cava, dredre cava, Kalou e vakatara mo vakarorogo tiko mai nikua. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai na duadua. Hotel au tiko mai kina. Au qai lako yani na bogi, rau sa vakamequ na security. Vinaka vakalevu qase levu. Totoka na itukutuku. O, e cava? Keirau vakarorogo tiko yani ke. De drau vakarorogo tale tiko mai, na Kalou ena sotavi kemudrau na vanua drau vakarorogo tiko mai kina qori. Ke o sa vakarorogo rawa mai nikua, o na sega ni o na lesu tale lala nikua. Se o lotu vaKarisito se sega. Ka ga mo cakava nikua, semati iko ga nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na Kalou e rawa ni tekivu na vanua o sa cava tiko kina. Ka dina, e dina na nona rawa ni tekivu na Kalou. Pita e lako yani o Jisu, taroga o koya, bau dua na ka dou rawata na bogi? Sega Turaga. Ratou qoli mai na bogi, lai mataka, sega ni dua na ka e rawa. Tukuna o Jisu, dou sudra ga i wai titobu, dou kolotaka na lawa ena matau ni waqa. Kila na ka qai tukuna o Pita? Keitou a qoli tu mai na bogi ka siga vaka. We toil all night till day breaks and we caught nothing. Au sa dau vakadewataka vakawasoma na vosa qo na toils. O sa oca na balalawa, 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 sega ni dua na ka e rawa. Sa tou tovolea tale mada ga ni kea. Ia sa dau oca tu, dau qai saga me dua na ka me rawa. That's toils. Qai kaya o Pita, we toil all night till day breaks and we caught nothing. Qai kaya o koya, according to your words, we will cast down the nets. Ratou qai na lawa drava vata ga, baravi drava vata ga, waqa drava, tisaipeli drava vata ga, dua ga na duidui. Ratou sa sema tale na nodratou veiwekani vata kei Jisu ena nona vosa. Ratou qai qoliva e dua na tamani qele ni ika vakaitamera. Sinai ena waqa nei Pita, sinai ena waqa nei Jemesa, rau voleka ni lutu dromu na kena bi na levu ni ika. Ka taroga o Pita, iko sa bau donumaka e dua na qoli me vaqo, me voleka ni luvu na waqa ena ika? Na rawa ni vaqo o Pita, sega. Voleka ni luvu na waqa ena wai. Sinai ni wai, sega ni dua na ka e tu i loma. Ia ni basika o Jisu, koya dau duatani kina, ko kaya tiko nikua na Kalou e rawata me tekivu na vanua sa cava tu kina. Ratou qai lako yani vanua me ratou lai tunaka na ika, tu na vari me tui me rawa ni volitaki. Sa kaci tu mai vanua o Jisu, dou mai katalau. Ko na ika ratou vaqara tu i wai, sa tavuna tale tu mai vanua o Jisu. Kalou rawa ni sotavi iko ga na vanua cava ga o tu kina. Merika, koya na sotavi iko nikua. Ka lelevu ena cakava kina na nomu bula na Kalou. Ke o sotava tiko na dredre ni bula vakailavo, na baqe taucoko i vuravura, tu sara tu ga e loma ni koro ni vuvuni na bogi nikua. Ia na Kalou koya na nona siliva, nona na koula. Nona vuravura kei na ka kece e sinai kina. Ka tauvimate tiko, na vale ni bula rogo levu duadua i vuravura, sa tu ena loma ni koro ena vuvuni na bogi nikua. Dua na sere levu ni lotu Wesele. Sa lako tu na vuniwai, o Jisu na yacana. Na vu ni nona lako mai me caka na ka mana. Ko sega ni lako mai me mai tukuna iko dengue, o iko tauvi iko na cancer. No, o koya lako ga mai, mai cakacaka mana ga. Ko sega ni lako mai o koya me mai tukuna vei iko na mate cava e tiko vei iko. Koya lako ga mai me mai cakava na ka mana, vaqesara kece vakadua na spirit kece ni mate tu vei iko. Solia vei iko na bula vou. Ena vu ni nona lako mai o Jisu. E tiko ena ivuvuni na bogi nikua. Kila na uca e tau ya, a sega ni uca me cemuri keda. Ena nona yaco mai na Kalou, koya e liu mai na uca taumada, dou qai muri mai na uca taumuri. Na vula sa cila tale tu. Veka na Kalou via vakaraitaka ga niu lako yani, au sa tiko, qo o yau. Sa basika rawa mai ya. Koya tiko na bogi edaidai. Au sa vakila tiko e yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Ka ga mo cakava, namaka tiko ni na yaco na ka o lakova mai na bogi ni siga edaidai. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, veivale ni bula beka, veivalevale o ni davo tu, tauvimate, so beka luma tiko na bula ni lako curumi tiko dua na dredre ni tokavoki ni bula, dredre ni bula vakailavo, sega beka na cakacaka, bini tu beka na dinau, sega ni saumi rawa. Au vakavinavinakataka na Kalou ni o koya na iwali ni veimataqali leqa kece ga. Ni o vinakata dua na leqa vakalawa, o na lako ga vua na loya. Dua na leqa ni tauvimate, o na lako vua na vuniwai. Dua na leqa ni qele, o na lako vei iratou na TLTB. Ra dui tu ga na specialist kei na kena nodra dui volavola. Ia o Jisu, leqa taucoko. Tu na dau vaqo na iVolatabu, dau kauta vei koya na nomudou loma ocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou o koya. Tukuna tiko o koya, kemudou vakayadua ga, vakayadua ga. Oca, colata na icolacola mimi. Lako ga mai vei au, au na vakacegui kemudou. Tiko kece vua na ka o vaqara. Na Kalou e rawata me tekivu na vanua o sa cava tiko kina ena bogi ni siga daidai. Lako yani o Ilaisa i Jeriko, kemuni na turaga ni vanua. Kemudou na liuliu ni veimatavuvale. Kemuni na turaga ni veimataqali, na itokatoka. Au kila ni dua na gauna oqo sa gauna tiko ni democracy. Sa sega ni rawarawa na veiliutaki vakavanua. Baleta sa tiko na nodra dodonu na tamata. Au lako yani dua na koro i Bua, sa tagi sara ga mai na buli na waca. Aisa. Au uca na davui, sa sega ni dua e lako mai, au kaci, sa sega ni dua e via rogoca noqu kaci. Au kaya, qori na draki sara ga na gauna oqo i Viti. Sa kaukauwa na dodonu ni tamata yadudua. E liu se uvu davui na turaga ni koro, vakarorogo na tamata, ke sega vesu. Na gauna ni kolonia. Gauna oqo sa sega tiko na donu. Ia na yalo kece ko ra dui vakacola nodra sautu ya, e nona kece tu na Kalou. Ga ni dou sa vakaio na turaga ni vanua oqo me da mai rogoca na domo ni Kalou, Kalou na dreta na yalo. Ena lako tale na bula ni veiwekani vinaka ena loma ni koro oqo, na Rewa, Vunitogaloa, kemuni na tiko mai qori mai Togavere, Dronivi, se lako mai Vatuseke, Vatukacevaceva. Na veikorokoro Vitawa, na Kalou ena vakaduavatataki kemuni. Yaco yani Jeriko o Ilaisa, qai va mai qo dua na itukutuku. O ira na turaga ni vanua, Ilaisa, ni raica na koro e totoka tu. Dua ga na leqa, na wai e gaga. Qai raica tale ga na vua, na ka dodonu me vua sa sega. The situation in the city is pleasant. Only the water is polluted and the land is not fruitful. Qai kaya vaqo ko Ilaisa, dou kauta ga mai e dua na saqavo. Ni vinakati me walia na leqa, a new vessel or another new jar. E tukuna ka dou biuta i loma na masima. Put salt in it. Qai taura koya na saqavo oqo kei na masima i loma. Qai waraka o koya me lako cake mai na vure ni wai ko e gaga, ko ra sa sega tiko kina ni vua rawa na kau ena loma ni vanua o Jeriko. Gauna qai lako sobu kina na vure ya, qai sova yani o Ilaisa na masima. Lako sobu na vure, gunuva sobu na masima, qai lai lako cake mai. Sa sega ni gaga, sega ni tuituina, sa kamikamica. Ra tekivu vua sara ga na ka sega tu ni vua i Jeriko. Na cava e sega tu ni basika ena loma ni koro vaturagona i Vuvuni? Na gauna qoka sa sova tiko na Kalou na iwali ni leqa oya. Me oti na gaga kei na tuituina, me basika na kamikamica, me basika na vua. Ka e gadrevi tu ena basika. Au vakavinavinaka ni ratou vakaio na turaga ni vanua o Jeriko me ratou cicivaka mai vua na Kalou. A matataki koya tiko yani o Ilaisa na siga na nodratou leqa. Na bula ni vanua, na bula ni matavuvale, na bula ni veiwekani, na veivakatorocaketaki, na bisinisi, na ka kece ya, na Kalou ga. Ka kece da gadreva tiko na kena ikuri, na iVola Tabu e kaya, iko mo na vakasaqara ga na matanitu ni Kalou. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Na vosa ga na righteousness, your right standing with God. Na qai soli mai kena ikuri na veika kece ga. Na Kalou e rawa ni tekivu, e rawa ni tekivu na vanua o sa cava toka kina qori. E lasu na tevoro, e lasu na tamata, e lasu na italatala, e lasu na vuniwai, e dina ga na Kalou. Baleta na nona vosa, ni na lasu na tamata kece ga, ena dina duadua ga na Kalou. Kalou na tekivu ena nomu bula nikua. Gonevuli, na sega tale ni dua vei kemuni na gonevuli me na tini tale mai na koro. O ni na vuli vinaka, o ni na vakoroi, o ni na cakacaka vinaka. Mo ni kila keri ni o Jisu ena tekivu na vanua o ni sa cava toka kina. Kalou na tekivu i kea. Qiri tiko, sa cici tiko mai nikua, qai qiri tiko mai dua na turaga. Isa talatala, ni vosoti au sa oti e dua na yabaki. Au sa qai qiri tu yani. Na cava? Kedatou tou a sota mai Nadi. Tukuna mai o koya na vanua tou sota. Au sa, oi, oi. Au sa guilecava sa dua na yabaki. Ni a qai masulaka na luvequ. Ni sa ga levu na dredre lako curuma tiko. Ni sa cava? Koya sa vuli vuniwai tiko qo. Au kaya dou toso kaukaua sara vua na Kalou. Vosoti keitou ga ni sa qai lako tu yani qo na vakavinavinaka. Sa donu. Sa donu. Ke dou sa vakavinavinaka oti vua na Kalou, sa i koya, sega soti ni dua na ka meu rogoca o yau. Ka ga e bibi mo dou vakavinavinaka vua na Kalou. A na ka e rawata na Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vua. Na gauna sa tauvimate bibi tiko kina o Lasarusa, sa vakarau cava tiko na ivunau oqo. Baleta au sega ni lako mai ke meu mai balavu noqu ivunau. Au lako ga mai ke meu mai vakaduria ga na pawa i matamu me rawa ni o sarava na bogi edaidai. Sa davo bibi tiko o Lasarusa, qai lako na itukutuku vei Jisu ka tukuni vua ni sa davo bibi. Ko au sa vakadewataka oti, your friend Lazarus is at the point of death. Se o Lasarusa sa tu sara tu ga na bati ni bulubulu. Rau kerea na veitacini o Meri, o Marica, ni lako mai mo ni mai vakabulai koya. Qai waraka o Jisu, kemuni na veiwekani, dua na ka e duatani kina na Kalou oqo ni tiko ga na nona gauna. Na gauna me na sotavi iko kina na Kalou, ena sega ni vakatau vei iko se vei au, se vua e dua na tamata, nona gauna ga o koya. Tukuni vaqo ni sa mate, sa oti e vica na bogi, sa qai tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, tou lako me tou lai vakayadrati Lasarusa. Ratou kaya na tisaipeli, Turaga, kevaka e moce na qai yadra ga, na vosoti me tou lako kina. Sa qai kaya o Jisu, sega. O koya sa mate. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni au a sega ni tiko i kea. Ratou qai yaco mai, au via wasea ga vei keda e vica na itukutuku a rogo vei Jisu. Na itukutuku kece qo, na itukutuku ni sa cava tiko na tamata ka raica ni sa sega ni dua na ka e rawa ni rawa. Matai, tukuni vaqo ni sa yaco yani o Jisu, qai vaqo ko Marica, tikina 21: Ke o ni a tiko, Turaga, ke a sega ni ciba na ganei keirau. Se via kaya tiko o Meri, o Marica vei Jisu, o kemuni o ni vakayaco ka tiko ga ni se dau tiko na icegu. Ya na ka o ni a vakasolia kina e dua na yaloka ni matavou vei Patimeo, ni se cegu tiko. Na ka o ni vakabula kina na marama turu ni drau balavu, ni se cegu tiko. Ni a vakatucaketaka na lokiloki mai Pecisaita, ni se cegu tiko. E nanuma o koya ni Kalou e vaka na tamata, rawa ni cakacaka mana ga ni se tiko na icegu. Ke o ni a tiko, ke a sega ni ciba na ganei keirau. Sa namaka tiko o Jisu me na lako mai na veivosa ya. Tukuna vaqo ko Jisu ena tikina e 23: Ena tucake tale na ganemudrau. Your brother will rise again. Tukuna o Marica, io Turaga, keirau kila na gauna mai muri, na gauna me ra na tucake tale kina na mate, na tucake na ganei keirau. Qai kaya o Jisu, sega. O yau ga na vu ni tucake tale kei na bula. I am the resurrection and the life. Sega ni o qai vakanananu na siga ni tucake tale, na gauna e rogo kina na davui, era na tucake i liu na mate, era tu vata kei na Turaga, qai muri era na bula tiko. Se bera ya. Qo ga drau na raica. O yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Se via kaya tiko o Jisu vei rau o Meri kei Marica, na vu ni noqu lako mai qo me rawa ni drau mai sarava, au rawa ni tekivu na vanua sa dau cava tiko kina. Qai kaya vaqo ko Jisu, dou biliga tani na vatu. Na vatu koya e sogota tu na gusu ni bulubulu. Kaya mai o Meri, Turaga, sa bogi va. Sa bona na yagona. Baleta ni dau cavuka e dua na icegu ni bula, dua na ka ena bula na bacteria. Me vakarusa na yago, to decompose the body. E dina sara ga ya. Ni sa cavuka na icegu, bogi rua mada ga sa na bona. Ke sega ni kau na mortuary. Ka sa bogi va. Sa bona na yagona. Tukuna o Jisu vei rau kei Meri kei Marica, au a sega li ni kaya vei kemudrau, Drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o drau vakabauta. Dou biliga tani na vatu. Gauna ra sa biliga tani kina na vatu. Au sa vakila tiko e yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko, sa vosa tiko ga na vatu ko tukuna tiko o Jisu. Na vatu cava ya? Na vatu ni nomu tawa vakabauta ni na yaco vei iko na ka ena rawa ni cakava na Kalou. Biliga tani ga qori. Vakabauta nikua ni na vakayaco ka na Kalou ki na nomu bula. Au sega ni vunautaka tiko na lokiloki mai Pecisaita, se vunautaka tiko na marama tu Dravalau, ko tiko kece na icegu ni bula, vaka au se cegu tiko. Au vunautaka tiko ka na mate. Na vanua eda sa kila na tamata sa cava i ke. Drau na raica na kaukauwa ni Kalou. Na gauna sa ra biliga tani kina na vatu, qai vaqo ko Jisu, qai duri o koya, qai kaya o koya vua na Tamana, Tamaqu, au kila ni o ni sa dau rogoci au tiko ga. Se via kaya o Jisu, se bera vakadua ni dua na ka o ni sega ni rogoci au kina. Ia ena vukudra ga oqo ni rogoci au. Qai vuki o koya, qai tukuna o koya, Lasarusa, tucake mai. Kena vavalagi, Lazarus, come forth. Kevaka ni na wekaqu, o ira na Isireli, ira sega ni biu na kisi ni mate. O ira ra dau vivi cake na uludra, vivi sobu mai, sogo na matana, domona, vesu vata na tolona kei na ligana, vivi cake sobu tiko mai ya. Lai vesu vata na yavana ruarua. Sega ni sara ga ni laurai dua na tiki ni yago. Sa qai dau lai vakadavori ga na nodra qara vatu. O Lasarusa na kena ibulubulu ni o lako kina na gauna qoka, e 30 na ikabakaba sobu. O na qai lai yaco na vanua e davo toka kina Lasarusa, 30 na ikabakaba. Davo vesuvesu tu i kea. Qai kaci o Jisu, vakaviti, tucake mai, vavalagi, Lazarus, come forth, lako mai. Na gauna ga e rogoca kina, rogoca, vakasoso mada vua na Kalou ena bogi daidai. Sega ni dua na lesu tale lala ena bogi daidai. Na gauna ga e rogoca kina o Lasarusa oqo, Lazarus, matai, mate kece vakadua na bacteria. Ko ra sa via vakarusa tiko na yago. Na kaci ga ya Lasarusa, mate kece na bacteria, pamu na uto, e yadra na mata, rogo na daliga, taucoko tale tu na bula nei Lasarusa. Come forth! Qai taubale cake mai o Lasarusa. Na 30 na ikabakaba qoka, e vesu tu ga na yavana, taubale cake mai. Sa mai yaco i dela ni bulubulu, qai kaya o Jisu, vakawiliki sobu na italanoa qo, dou qai sereki koya. Koya sa taubale oti, qai sereki i muri. Via kaya na Kalou, ni o ni raica vakatamata o koya e vesu tiko, niu raica o yau, koya sa sereki tiko ena pawa ni Kalou. Na Kalou rawa ni tekivu, e rawa ni tekivu na vanua sa cava tu kina. Na siga ya, mai na nodra saga tiko me tabaki sobu na dina oqo, ni o Jisu na Luve ni Kalou, na nona vakawiliki sobu, sa ra saga sara me ra vakamatei Jisu. Me rawa ni kune dina ni o koya na Luve ni Kalou, ni o koya na Kalou. Se bera vakadua ni veisau na pawa ya, na Kalou e rawata tiko nikua me tekivu na vanua o sa cava tu kina. Au sa dau talo, au paralase. Tukuna vuniwai ni sa na sega tale ni qai rawa ni tu cake rawa me yacova noqu mate. Sa vuca na sui tu ni dakuqu. Au ciqoma ni vuniwai, au sega ga ni ciqoma ni na yaco na ka e kaya na vuniwai. Baleta au qarava tiko e dua na Kalou, koya e tiko vua, tukuna vaqo ko Jisu, drau na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka drau vakabauta. Ni raica kece na kequ itaba, baleta au tukuna vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa paralase, dou biuta na Facebook. O ra tabacakacaka sa paralase. Dou tabaki au tale ga na wheelchair, dou biuta na Facebook. Me ra kila niu sa wheelchair dina tu niu paralase. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. Kalima ni siga ni vula o Maji 2020. Ratou qai lako yani na veitinani me ra baci ratou lai keveti au i valenisili. Au sa tu cake tu ena yasa ni loga. Sega niu tu cake meu via qai sasakurakura toka niu sega ni tu cake vakavinaka. Sa 100 sara tu ga na pasede ena noqu tu cake. Baleta na nona dau veivakabulai na Kalou sega ni vakatikina, sega tale ga ni vakavo. Koya na tukuna, kau sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Sa taucoko sara tu ga na noqu tucake. Kaliba ni siga au tucake kina, 18 ni siga, lockdown o Viti na pandemic, na coronavirus, ka-20 ni siga, Siga Tabu. Au sa tekivu vunau na television, rua na station ni TV, na Mai TV kei na Fiji One. Meu vunautaka ga kina ni Kalou e rawa ni tekivu na vanua sa cava tu kina. Ratou kaya na vuniwai, lewe ono na vuniwai, au saumi ratou me ratou vakabulai au, ratou na specialist ni mate qo na paralase. Ko ratou sa kaya vei au, final qo, iko sa na paralase vakadua. Ratou qai mai tarogi au tale, o ni tucake rawa vakacava? Au kaya vei ratou, qori tale ga na ka au na taroga, au tucake rawa vakacava? Ka sa rawa vua na Kalou me solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo. Koya tale ga solia vei au dua na isutu vou. Ko na suitu dou sa nanuma ni sa vuca, sa yali vakadua. Sa dua tiko na ka vou na gauna oqo. Na ka e vakabulai au kina na Kalou, meu vakadinadina bula vei iko tauvimate, vei iko sotava tiko na dredre, ni Kalou rawa ni tekivu na vanua sa cava tu kina. Sega ni qai au lasa rusa tale, sa tucake sara tu ga oqo ra tabacakacaka. E tu vakaivola tukutuku vei ira na vuniwai niu sa paralase dina. Sa na sega ni rawa ni nona tucake rawa tale. Na iVola Tabu e tukuna ni na lasu na tamata kece ga ena dina duadua ga na Kalou. Au via tukuna vei iko, via vakaduri vei iko e dua na power, dou lako cake mai na worship team. E se bera vakadua ni veisau. Ko e takoso tiko ena loma ni rara oqo ka ena bogi ni siga nikua. Ko e via tukuna tiko vei iko, nikua na buli kina dua na nomu tuku ni yalo. Dua na ka levu ena cakava na Kalou. Au sa vavoleka ni cava tiko na noqu ivunau. Au sa raica e dua na kauveilatai e caudre tu ena loma ni vanua sara ga oqo. Au sa taroga, na cava o ni via tukuna, Turaga? Au sa tu qo ka ena loma ni rara oqo. Dua na sere levu e tukuna tiko na kauveilatai, Jisu sa noqu idrodro. Niu tiko e rukuna ga, au cegu tiko oqo, cegu tu oqo. Ni o lako mai na ruku ni kauveilatai qo ka, o na mai biuta i ke na nomu ivalu, o na kauta lesu na nona qaqa na Kalou. O na mai biuta i ke na nomu tauvimate, o na kauta lesu na nona bula vinaka, baleta o koya na vuniwai ni veimataqali vuniwai kece ga. His name is Jehovah Rapha. He is your healer. Na cava sa cava tu kina na tamata? Na itekitekivu ni Kalou. Au vakila sara tu ga qo ka na power ena cakava na Kalou ena bogi ni siga daidai. Na cava o sa kaya tiko ni sega ni rawa, na Kalou e tiko ena bogi nikua. Sega ni dua se lako tale lala mai vei Jisu, ni yaco yani vei Jisu. Koya e tiko na bogi ni siga daidai. Tauvimate, o na lesu bulabula vinaka. Dravudravua, o na lesu vakalou. Kemuni na vakarorogo tiko mai valagi, na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, na kaukauwa oqo ka ena yaco yani vei iko. Koya na Kalou ni veiyasana kece ga. Tauvimate, na Kalou ena vakabulai iko ena bogi daidai. Kila tiko ni lasu na vuniwai? Sega niu kaya ni ca na vuniwai, e lasu ga na vuniwai. O ira sega ni Kalou. So na gauna era sa kaya, a kaya vei Radini, ratou na vuniwai, dua na vuniwai. Kenisa ni sucu stage 4. Tukuna vaqo vuniwai vei Radini, rua na macawa ke balavu nomu bula. Na yagomu sa curuma kece na kenisa. Sa mai davo tu o Radini, au sa lai tarogi vuniwai. Io, sa bera kece vakadua. Na rua na macawa ya keirau qai lolo masu. Qai yali na kenisa. Ya na 1986. 1986. Sa 2026 qo. Se bula vinaka tu ga o Radini. Sa mate tale o vuniwai ko tukuna ni na mate o Radini. Baleta ni na lasu na tamata, ena dina duadua ga na Kalou. Au rokova na veiqaravi ni vuniwai. Au rokova na vuku e solia na Kalou. Ia era sega ga ni Kalou. Ira tamata, ni vakarau laga na sere oqo, kua ni o vakaberabera. Na ka ga sa vosa tiko kina e yalomu na Turaga, na gauna o vunau tiko kina, na Kalou sa tukuna tiko vei iko ni nona bula. Tauvimate, na Kalou sa tukuna tale tiko ga vei iko ni ko sa na cava kina na nomu vakaloloma. Sa na tekivu nikua dua na drau ni veva vou ni nomu bula. Na ka ena cakava na Kalou. Laga dua na sere, worship team. Vinaka vakalevu Turaga. Just come to Jesus. Koya tiko na bogi ni siga daidai. Lako mai, come with the spirit of expectation. Au takoso sobu nikua i Suva. Na yasa ni Suva Hotel. Rau sa veivakamosoi toka rau na veitinani. Ni sa manumanu soni toka luvena. Lako gona qai kaya vua na manumanu soni, biuti koya. Qai kidacala na tina ni gone ni sa duri cake na luvena. Rau sa veitalatala vakadua kei na manumanu soni qori. Vinaka Jisu. O na bula, tagane. Ko na leqataka. Dabe tiko na ga, dabe tiko i keri. Dabe tiko i keri. Lako mai vei Jisu. Gauna ni nomu leqa. Kua ni kauwaitaki koya, koya e duri tu e yasamu. Baleta na Kalou e kauti iko mai. Ko na lesu tale ka towo ena bogi edaidai. Namaka tiko na ka levu ena cakava na Kalou. Au sa vakila tale ga ni Kalou sa tekivu tatara na veiyasai vuravura, veiyasai vei, loma ni valenibula, loma ni vale o dabe tiko kina. Kevaka na Kalou sa toso ena bogi edaidai. Koya na Kalou ni veiyasana kece ga. Vakalevu Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ka tiko i mata ni gaunisala. Lako mai ena bogi edaidai. O na sega ni o na lesu tale i vale. Sega beka ni o tauvimate. Tiko e dua na dredre o lako curuma tiko. Kana drugs sa sega ni o biuta rawa tiko. Ceru bulu sa sega ni o biuta rawa. Jisu e tiko ena bogi edaidai. Koya e rawa ni kauta tani na veika o sega ni o taleitaka. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Mo na cava duri tu kina, bobo na matamu. Au sa raica tiko na iserau ni Kalou. Ena lesu na nona vakacegu kei na nona lesu. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga. Vinaka Jisu. Veivakurabuitaki nona cakacaka mana. Jiova Jaire na Kalou, sa vakarautaka na Kalou na veisotavi. Vinaka Jisu. Na iwali ni nomu leqa. Sa cava na veisureti. Au sa raica tu na yameyame ni buka ni Yalo Tabu. Sa wavokita tu na loma ni koro oqo. Sa vakama kece vakadua na ka e dodonu me vakamai. Dua tani na yameyame ni buka nei Setani. Koya e vakama vakarusa. Na yameyame ni buka mai lomalagi e vakama ga na ka e dodonu me vakamai. Na gauna ratou sa biu kina o Mesake, Setareki, Apetiniko ena loma ni lovo ni bukawaqa, dua ga na ka e kama, na kedratou ivesu ga na ka e nei Nepukanesa. Nodratou isulu, na vuti ni yagodratou mada ga, sega ni kama ya na bukawaqa mai lomalagi. Na yameyame au raica tiko na loma ni koro oqo ka na bogi edaidai. Vakama kece o koya na ka e dodonu me vakarusai, e vakabula na ka e dodonu me vakabulai. Sega ni dua tale ga e lako mai na bogi nikua me na lesu tale lala. Na yameyame ni buka ya e tarai iko tale tiko ga na bogi ni siga edaidai. Levu sa mai tu vakadua na nodra bula vakayalo. Kalou sa vueta cake na nomu bula vakayalo, na vanua o lutu dromu tiko kina. Me vakadinadinataka vei iko ni o koya e rawa vua me tekivu na vanua o sa cava tu kina edaidai. Kemuni na tauvimate, kua ni leqataka na mate qori. Kua ni leqataka na cava ena yaco vei iko. Ka ga mo leqataka, semati iko ga vua na Kalou ena siga edaidai. Vakarau meda na masu, da na masu ni vakatutusa baleta ni da tamata ivalavala ca. Aisea 59:1, 2. Sega ni se lekaleka vakadua na ligana me dau ia ni veivakabulai. Se bera vakadua ni bibi na daligana me rogoca na noda masu. Qai kaya o koya, nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Daru vakatusa ya me rawa ni dodo mai na liga ya me veivakabulai, kei na daligana ya me rogoca na nomu masu. Tukuna o koya na Apakuki 1:13, savasava na mata ni Kalou, sega ni raica na ivalavala ca. Tukuna na Roma 6:23, isau ni valavala ca na mate. Na ka e yaco tiko kina na dredre, sega ni sotavi rawa, Baleta ga na ivalavala ca. Sega ni o iko. Iko ka buli, ka talei ena mata ni Kalou. Na ivalavala ca ga koya e vakau kina o Jisu ena delana o Kalivari. Ka sa kaya kina o koya, sa oti. Kena ibalebale, sa oti kece vakadua na pawa nei Setani. Iko ga o se via ciqoma tiko me tiki ni nomu bula. Kauta tani, vakacavara vata kei Jisu ena kauveilatai na ka o lako curuma tiko qori. Bobo na matamu, vakatutusa, daru na vakatutusa vua na Kalou. Kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au sa vakila qo ka so vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Tauvimate, lolokiloki sa tu cake tu ena gauna qoka. Na mataboko sa rai. Na kenisa sa yali. Sa bula na tamata tauvimate ena bogi edaidai. Vakamurimuri au ena dua na masu lekaleka ni vakatutusa mai na vu ni yalomu. Au sa kaya oti na bogi. Ke o vakatutusa tiko ga ena tebe ni gusumu, o na sega ni sotavi. Ka Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu. Ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Vakamurimuri au na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na bogi nikua Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa meu sa muri kemuni Jisu. Me na yaco na lomamuni ki na noqu bula. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni sa vosota kece na noqu malumalumu. Ni sa bokoca kece na noqu ivalavala ca. Au sa marau niu sa tamata vakabulai. Sa volai ena yacaqu na ivola ni bula. Au sa sereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Vinaka vakalevu na uca taumada sa tau oti Turaga. Sa dusia vei keimami ni oni sa vakarau tu mo ni veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga, ira kece era sa lako mai vei kemuni nikua, era na sega ni na lesu tale lala, era na sega tale ga Turaga ni kauta lesu na ka era colata tu mai. Sa na mai biu vei kemuni edaidai na nodra ivalu, era sa na kauta lesu nomuni qaqa. Biu vei kemuni na nodra tauvimate, era sa kauta lesu na nodra bulabula vinaka. Sa mai biu vei kemuni na nodra dravudravua, era sa kauta lesu na veivakalougatataki. Sa mai biu ena matamuni na tasogo ni katuba, era sa kauta lesu na katuba tadola. O kemuni na Kalou, sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Vinaka vakalevu na yameyame ni buka mai lomalagi. Sa vakama na ka kece e dodonu me vakamai. Na ka e vakadredretaka tiko na nodra vinaka, na ka e vakadredretaka tiko Turaga na nodra laveti, sa kama kece edaidai. Nikua Turaga, era sa lesu ena nomuni veisereki, veivakabulai, nomuni qaqa na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu tiko ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Lako mai, laveta na ligamu ke o tauvimate, tauvimate. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Kua ni madua, au a talanoataka niu paralasi, au sega ni maduataka, baleta me rawa ni kilai ni da tauvimate, Kalou me na veivakabulai. Lako sara mai liu. Toso mai liu ke o tauvimate, lako mai liu. I kemuni na wekaqu ni wawa tiko, baleta ni qo, dusi qo na qai dua vata tale na noda masu. Ke sega ni o tauvimate, tiko beka na bula dravudravua, tatasogosogo tiko beka na katuba, sega ni dua e dolava. O ni na lesu tale katoa kece ena bogi edaidai. Tiko na keri tukai. Tiko na keri, toso ga mai ke, sema i ke, na tauvimate taucoko. Laveta tiko na ligamu tauvimate. Talatala taucoko. Ni lako mai muri. Dua ni veiqaravi, duri mai dakudra. Au sa vakamamasu vei kemuni na veitiki ni yago i Karisito. Qo na noda mission vata kece. Keitou na qase levu ni veimatalotu keitou sa sema tu nikua. Sa sega ni dua tale na dodonu meda na cavuka. Da sema taucoko, qo na noda ivalu vata kece qo. Ke o kila ga ni o dua na dau ni veiqaravi ena dua na matalotu, duri mai dakudra na tauvimate. Baleta na iVola Tabu e tukuna, tabaki ira na tauvimate na ligamudou era na bula. Vakaseva na tevoro ena yacaqu era na dro. Duri mai dakudra. Veitauriliga kece tauvimate. Dou talatala, dou taroga mai na mate cava e tauvi ira tiko. Duri mai dakudra, mai, mai. O cau qori tukai? Ko dua ni dabedabe me dabe kina. O na bula, o na bula nikua. Raici au mai. Raici au mai. Ko cei na yacamu? A? Sakiusa. Dabe Sakiusa i kea. Sakiusa. Nikua na itekitekivu ni nomu bula vou. O na raica na bula, na veisereki ni Kalou, e? Dabe keri. Sa vinaka, veitauriliga kece mai. Veitauriliga kece mai. Veitauriliga kece mai. Ko ni leqataki Sakiusa, Sakiusa na taubale. Cauravou tale ga qo na taubale. Cei na yacamu tukai? A? Viliame. Viliame. Sele. Oi. Sele. Okay. Veitauriliga, veitauriliga. Veitauriliga. Tukuna o Jisu vei rau o Meri kei Marica, o drau na raica. Sega ni tukuna o koya drau na rogoca, drau na raica na kaukauwa ni Kalou. Kevaka o drau vakabauta. Vakabauta ga na Kalou. Vakabauta qo. Sega ni o ciqoma na ka o lako tiko qori vei iko. Na vakabauta ya. Kua ni o ciqoma na ka o a lako mai kina. Tukuna ga o Jisu vei Patimio, rai. Tukuna o koya, au sa rai. Sega ni qai tukuna o koya, sega, au a mataboko. Ciqoma na ka na cakava vei iko na Kalou na bogi edaidai. Da masu. Turaga, era tucake tu ena matamuni. Ratou tarogi kemuni na tisaipeli vua na mataboko mai Jerusalemi. O cei ivalavala ca, o tamana se tinana, koya e mataboko kina? Tukuna ni a kaya vei koya, e sega ni valavala ca o tamana se tinana. Qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni, that the works of God might be displayed in him. Turaga, ni vakadinadinataki kemuni ni o ni Kalou. Au sa tukuni kemuni oti vei ira, Turaga, ni o ni Kalou dau veivakabulai. Au sa masu nikua. Tara na uludra kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na mata, na daliga, na domo, na bati ni gadro, na sucu, na kato ni gone, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevusu, na veidrodroki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui. Au sa vosa ki na yava e malumu mo na kaukauwa ena yaca i Jisu. Liga malumu mo na yavala vakavinaka ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cauravou ko e sele na uluna. Turaga, ena lesu kece tale mai na bula vinaka. You are the God of restoration. You will restore back to him the life, that abundance. Vinaka vakalevu ni na yavala vinaka na yavana, na ligana. O ira na tauvimate, mosi ni ulu, tubu ni dra, mate ni suka, cancer. Au sa vunauca every spirit of sickness. Leave them right now in the mighty name of Jesus. Biuti ira, biuti ira, lako tani na vanua dravuisiga. Sega na nomu tikina, qo na vale ni Kalou. Me na vakarokorokotaki na yaca ni Kalou. Turaga, au sa vakila, au sa raica na ligamuni mana ni sa dodo edaidai. Receive your healing in Jesus' name. Ciqoma na bula ena kaukauwa ena yaca i Jisu. Ciqoma na bula balavu, na bulabula vinaka ena kaukauwa ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. O ni na laveti, o ni na laveti, o ni na laveti. Ena mataka ni, ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Au tagutuva na curse. Tagutuva na cakacaka ni butobuto, na kece ni tamata. Rusa ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni a kaya na ka dua na sereka e vuravura, na sereka mai lomalagi. Sa sereka na bula. Sakiusa mo na bulabula vinaka. Taubale. Mo na vakarokorokotaka na Kalou. Iko na cauravou ko e sele na ulumu. O na bula vinaka. Na vakarokorokotaka na Kalou. Kemuni kece na tauvimate, o ni sa bula vinaka. Me vakarokorokotaki kina ena yaca i Jisu. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito. Na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen, amen, amen. Tucake boy. Tucake. Tucake. Yavalata na ligamu, yavalata na ligamu. Yavalata na mai. Tolu mada ga mai ni kalawa tukai. Tolu, tolu ga, dua, rua, tolu. God bless you. God bless you. Bless you. Bless you. Bless you. Turaga, vinaka vakalevu na bula. Iko na mawe ni sele e uluna na cauravou oqo. Mo na vakavinakataki. Au sa masu, sa sereka me na lesu kece tale mai. Turaga, vakavinakataka the subconscious mind. Nona memory bank. The power of imagination to his mind. Me na kila na veika se bera ni yaco. Me na vakila tale ga na kena maroroi vakavinaka na veitukutuku ki na nona vakasama. Me na vakadeitaka vua na bula sa rawa edaidai. Na bula e rawa vakalevu sara. Mo ni rokovi na Kalou. Na bula ni nomuni cauravou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Sakiusa. Tucake. Tucake. Raici au tiko mai, Sakiusa. Sa yabaki vica nomu davutu? 14. 14. Mai Peciseita yabaki 38. Mai lagilagi e 40 vakacaca na yabaki. O Lasarusa sa oti e vuravura. Na vakabulai koya na Kalou. Nikua mo sa drau na veitalatala vakadua kei na nomu itoko. Drau veitalatala vakadua kei na mate qori. Sakiusa, o iko na lai cakacaka tale. Na teitei, o na bula vinaka, o na bula balavu. Duru vakadonu, Sakiusa, duru vakadonu. Duru vakadonu. Kua ni raici ira qo. Iko raici au ga mai. Ko tale ga ni o vakabauti au, vakabauta na Kalou. E? Taura tani na itoko ya. Taura tani na itoko. Biuta vakatikitiki, lako mai, lako. Taura vakatikitiki na ka qo. Senikau qo. Sakiusa. Na tolu ga ni kalawa mo na taura, tolu. Tolu ga ni kalawa. Sa na oti vodo veisei tani. Lululu mada. Lululu. Mani ga. God bless you. Toso mai ga. Raici au tiko ga mai, kalawa. E? Raici au tiko ga mai, kalawa. Tolu ga ni kalawa, tolu. Mai. Dua. Rua. Butu. Mai tale kina katolu. Lako. Okay. Qori Sakiusa. Kua tale ni o vakadavodavo tiko, e? Nona ka tukuna o Jisu mai Peciseita vua na cauravou ya. Tucake, taura nomu mocemoce ka lako. Se via tukuna o Jisu, sa rauta na dadavo. E? Kua ni o ciqoma na tauvimate, kua tale ga ni o ciqoma ni sa na vatu ga qo vakadua. E? Kauti vakavinaka, toro, sa o bula vinaka. E Sakiusa, iko gone ga i ke? E? Gone ni Vuvuni? Okay. Iko a vuli i vei? Form 2. Sa koya. Kemuni kece na tauvimate, na Kalou sa vakabulai kemuni. So na gauna, dou vaqo, o yau tukuna vuniwai meu tabu na kakana, o sega. Iko sa o bula. Kania na kakana, marautaka na bula, e? Ka kece sa vinaka. Sakiusa? E? God bless you. Vinaka. Keda kece na duri tiko nikua. Au kila ni so era vinakata na masulaki na bula vakailavo, bisinisi, vinakata na nomu veivakatorocaketaki ena qele, vinakata beka mo lako i valagi. Na ka kece ga o gadreva. Tukuna vaqo o Jisu vei Patimeo, tukuna ga mai na cava meu cakava. Iko na sega ni cakava, na Kalou ena cakava. E? Io, na masu ni vakatutusa sa oti ya, me sa nomu turning point sara ga. E? 180 degrees turn. Full about turn. Kua tale ni o raici vuravura. E? Na gauna sa kaci kina o Jisu, lako mai ke vei au, vei Patimeo, na imatai ni ka e cakava o koya, qai kolotaka o koya na nona kote. Na kote a volai tu kina, the public beggar. Se via kaya o koya, sa oti vakadua nikua noqu label-taki tu i kea. Au nikua au sa na rai. That's faith. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. E? Iko sa raica rawa tiko na ka sara ga o gadreva me lako yacovi iko. Ke o leqa tiko vakailavo, sa raica na milioni sa tu na baqe. E? Kevaka o lako curuma tiko na dredre ni bula vakacakacaka, promote sa basika. Kevaka e sega tiko ni dua na ka. Naula, Naula, raica mai. Ei, qori, qori sara na ka vinakati mo kalovi vakalailai. E? E lasu tiko na tevoro, taviri ko tevoro, sewa. Tiko na qai masulaki koya. Naula, Naula. Rai mai. E cava, e cava? Turaga, au sa vunauca na yalo velavela e tarai Naula tiko, biuti koya. Biuti koya ena yaca i Jisu. Sega na nomu tikina i ke, lako tani ena vanua dravuisiga. Iko na vu ni ca, iko na tevoro, qo na vale ni Kalou. Sega ni nomu vale qoka. Biuti Naula vakadua. Mo lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au tagutuva na curse, au vakarusa na cakacaka ni butobuto. Turaga, au sa vakavinavinaka. Sa biuti koya na yalo velavela oqo. Sega tale ni dua nomu gauna i ke. Setani kei na nomu mata ilawalawa, sa oti vakadua nikua. Naula, au sa sereka vei iko na bula. Sa sereka vei iko na vinaka. O na gone yalewa vakalougatataki. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Naula. Rai mai ke vei au. Rai mai, rai mai noqu lewa. Rai mai. Iko sa sereki. Rai mai ke. Rai mai. Sa oti, e? E? Okay. Duri sara. Duri, duri sara. Duri. Duri, duri, tu cake, tu cake. Qori, sa oti qori, ke. Sa lako, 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 tiko sara yani. Ko tani dau vakamenemenei koya, sa taubale ga na koya. Levu koya ga me taubale, talatala. Na vakarau da na masu. Tukuna vaqo ko Jisu vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava. Tukuna vua na Kalou na ka ga e rawa ni cakava o koya. Kua ni tukuna vua na ka rawa ni o cakava o iko. Ni o na raica na ka e tukuna o Patimeo. Io, meu rai. A na ka sega ni rawata o Patimeo me cakava vei koya. Iko mo na tukuna vua dua na Kalou oqo na ka me cakava vei koya. Raica na Kalou sa cakava oti na nona yasana. A liu mai na uca taumada. Oti a sa cila tale tu qo na kalokalo kei na vula. Sa tiko qo na Kalou. Sa waraka ga o koya na ka mo vakatusa. Cavuta vua e tolu na ka me na cakava vei iko, au sa kaya oti na bogi, ni bera ni cava na vula o Julai. Ko kaya, au na via masulaki sara vei talatala. O yau vakataki iko ga. Kua ni o gadrevi au. Na Kalou sa tu qori e yasamu, o yau na isulu o tokara. Sa tiko sara na Kalou qori vei iko. Iko tukuna ga vua na cava me cakava vei iko. E, babo sara na mata, cavuta e tolu na ka, Sakiusa, vakavinavinakataka na Kalou ni o sa taubale rawa nikua. E, vakavinavinakataka na Kalou ni o na lai titi tale, cakacaka. E, ra na sarava tale mai Vatukoula ni o sa na taubale tu yani vakavinaka. 14 na yabaki qori, e, lailai. Jisu sa 36 na yabaki mai Pecisaita, e? 40 vakacaca na yabaki mai lagilagi. Kalou sa na vakalougatataki iko Sakiusa. Cuva na masu, cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko. Turaga vinaka vakalevu sara. Keimami boletaki kemuni tiko Turaga. Dua na Kalou o ni dau tekivu na vanua dina keimami cava kina. Ni sega ni dau tekivu wale ga mo ni saravi ena dua na ka lailai. Ni na saravi na veika lelevu. Sa bula vinaka o Sakiusa. Sa bula vinaka nomuni cauravou. Ko e sele na uluna, sa bula vinaka na ula. Sa oni saravi tiko na Kalou na bogi edaidai. Tolu tale ga na ka ra cavuta nikua Turaga ena yaco. Keimami sa via tukuna rawa ni na yaco. Era na sotava e lailai na ka era cavuta. Levu na ka oni na cakava na Kalou. Vaka e kaya na marama na Ranadi ni Sipa ni sa na raica na vale ni soro mai Jerusalemi. Lailai na ka e tukuni vei au. Levu na ka au sa qai mai raica. Lailai na ka era cavuta, levu na ka era na qai raica. Ni sa doladolava vei ira na Kalou na veikatuba. Sega ni dua na tamata ena sogota. Vinaka vakalevu na veivakurabuitaki ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na sotavi ni tolu na ka era cavuta. Ena vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Na ka kece e yaco ena bogi nikua Turaga. Ni na dokai, o ni rokovi duadua ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Vakalougatataka tiko na dela ni vanua vakaturaga oqo. Vakalougatataka na veimatavuvale, na tamata yadudua. Ira na gone na ivuvuni era tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me ra vakila ni sa tarai ira na kaukauwa ni nomuni veivakalougatataki na Kalou. Ira kece na lako mai na veikorokoro Turaga, era na kauta lesu na itukutuku rogorogo vinaka ni nomuni veisereki, veivakabulai, veivakalougatataki. Neimami Kalou, keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Amen. Mataka veisureti tale mai. Kila na ka e tukuna na iVola Tabu. Dau ca na itekitekivu ni ka, vinaka na kena icavacava. Balebale ni mataka, dua na bogi ena duatani duadua sara na bogi ni mataka. Veisureti mai, dau na tukuna vaqo o Jisu vei Nikotimo, na cagi ena liwa ga na vanua e via liwa kina. Ni sa liwa tiko na cagi oqo, toso sara mai na liwa ni cagi qoka. Baleta rawa ni veisau tale na mata ni cagi. E Sakiusa? E? Biu sara na itoko, taubale, vacuvacu wavoki kea. Loma ni vale. Raica dua na duru ko kaka kaukauwa duadua. Sa muraki yani nomu matau. Vinaka vakalevu. Na ka kece yaco nikua me rokovi ga kina na Kalou. Worship team, laga mada na sere qo, we give all the glory to Jesus. Bobo kece na matamu. Ka kece o kerea sa rawa, sa yaco. Ena mata ni nomu vakabauta. Bobo taucoko, we give all the glory to Jesus. kena ibalebale. Surrender and receive victory. Ciqoma na qaqa. Vinaka Jisu. Give it all. We give all the glory to Jesus. And tell all his wonderful works. Me soli vei Jisu. Soli. Vakavinavinakataka mada ga. Soli. Nona sa vei Jisu na vakavinavinaka. Da vakavinavinaka. Ena veisiga. Ena veisiga. Soli, Jisu. Soli vei Jisu na vakavinavinaka. Ena nona daucaka na kabana. Na vanua o tu cake kina, cavuta mada ga e dua na masu ni vakavinavinaka, baleta ni ko sa vakadeitaka ni sa tekivu vei iko o Jisu ena bogi ni siga daidai. O ni sa vakaio vua ena bogi nikua ni ko sa cava? Sa tekivu o koya me kauti iko. Sa na nomu itokani na Kalou mai na gauna oqo me yacova na gauna o lesu tale yani kina ki vua. Vei keda na vesuki na ivesu ni mate, vakavinavinakataka ni ko sa bulabula vinaka. Veikatuba eso o tukia tiko sega ni tadola, vakavinavinakataka ni ko sa tu cake tu na mata ni katuba sa tadola tiko ena gauna oqo, ni sa dolava na idola kei Tevita. Vakavinavinakataka na ka kece ga iko lakova mai nikua. Sega ni ko lesu tale wale, ko sa ciqoma ena vakabauta na nomu sotavi ena bogi ni siga daidai. Keimami vakavinavinaka ki vei kemuni, keimami saravi kemuni tiko na bogi ni siga nikua, ni ko ni vakatakilai kemuni tiko ena keimami maliwa. Se bera ni rogo na domomuni na Kalou, keimami sarava ni ko ni sa tiko. Ko ni vakamiraka tiko na uca taumada. Me rawa ni ko ni tukuna vei keimami ni ko ni sa sikova tiko mai na neimami tiko. Keimami vakavinavinakataka Turaga na neimami bula. Na veivanua duidui keimami cavutu mai kina. Keimami mai sotavi kemuni baleta ni keimami tiko nikua. Vakadeitaki tiko e loma keimami ni keimami sa cava tiko vua na so na ka keimami curuma tiko na Kalou. Keimami marau, keimami reki Turaga ni keimami kila na vanua keimami dau cava kina na tamata. Ia na vanua ko ni qai tekivu kina na Kalou. Ni vakalougatataka na Kalou neimami bula taucoko sara ena bogi ni siga daidai. Vei ira era cavutu tiko mai na veikorokoro na Kalou na vakarakiraki ena bogi ni siga nikua, na ilakolako lesu. Keimami sa vakavinavinaka ni ko ni na maroroi keimami na Kalou. Keimami na tukuni yalo, tekivu sara ga na bogi nikua me keimami talanoataka na nomuni sa takosovi keimami ka kauti keimami Turaga ni keimami sa cava. Ni vakalougatataka na nodra bula Turaga na lewe ni vanua vakaturaga oqo, na iVuvuni na Kalou kei na Rewa, o Vitawa na Kalou, na vanua vakanavatu, sa masu ni ko ni na vakalougatataki ira ena bogi ni siga daidai. Vei ira era lako sara tiko mai ra, mai Draunivi na Kalou, mai Togovere, vakalougatataki ira tale ga na bogi nikua. Vei ira era cavutu mai Rakiraki ena bogi ni siga daidai, Vatukacevaceva, mai Naroko na Kalou, ni vakalougatataka na nodra bula. Maroroi na ilakolako lesu ena veivanua duidui keimami cavutu mai kina. Taqomaki keimami na Kalou ena ilakolako loma ni gaunisala. Me keimami moce na bogi ni siga daidai, keimami tatadrataka tu na tadra vakalomalagi, keimami sa vakavinavinakataka na vakabauta ni ko ni sa tekivu na Kalou kina neimami bula. Ni vakalougatataka na yavusa vakaturaga oqo, kena dolavi tiko na vanua, kena mai ravutaki tiko kina na vosa ni Kalou. Keimami kila, keimami vakabauta tale ga na Kalou ni sega ni ko ni dau vakanadaku na Kalou mo ni vakanadaku wale. Ko ni na biuta tu mai na veika e dodonu me biu, sa i koya na veivakalougatataki kei na veivakasaututaki. Ni vakalougatataka na nodra bula na veiliutaki ena loma ni mataqali. Vakalougatataka tale ga na Kalou na veimatalotu keimami sa duavata tiko ena bogi ni siga daidai. Vakalougatataka na nomuni tamata Turaga na iVakatawa. Na vakalevu na yalovinaka, na kena dolavi tiko na lotu, kena dolavi tiko na itikotiko, me ravutaki tiko kina na nomuni vosa na Kalou. Ena bogi ni siga daidai, keimami sega ni guilecava na nomuni tamata. Gusumuni tiko vei keimami na rua na bogi qo. Au sa masu ni ko ni na vakalougatataka na nodra bula ena bogi ni siga daidai. Vakalevutaki tiko na kaukauwa kei na yalomu. Turaga na Kalou, me keimami na sarava tiko ga na nomuni veitokoni kei na nomuni veivakarautaki ni nona bula. Vakalevutaki tiko na Kalou na gauna vivinaka. Dolavi tiko vakalevu na mata vakayalo me saravi tiko levu na veiraivotu vivinaka ni veiqaravi ko ni sa kacivi ira tiko kina. Na vakalevu na vosa ko ni a kaya vua o Aisea: O ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake me vaka ra vakatabana vakaikeli. Era na cici tiko sega ni oca, lako tu sega ni malumalumu rawa. Vakalougatataki tiko na bula nei Radini, nodratou bula kece na gone, vaka kina na nodratou matavuvale na Kalou na bogi ni siga daidai. Sega ni guilecavi ira na makumudra. Vakalougatataki ira era tiko voli qo i Viti, vaka kina era tiko mai vavalagi, me ra sa kua ni kalougata mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na draki totoka vakalomalagi. Keimami sa mai donumaka tiko na bogi ni siga daidai. Keimami na vakila ni ko ni sa tiko na Kalou, sa tiko na veika kece ga keimami gadreva. Vakalougatataka na nodratou bula na praise and worship team. Vakalougatataka tale ga na Kalou na nodra bula na cauravou kei na goneyalewa, tabagone. Era meke, era drama tiko na bogi nikua. Vakayagataki ira vakalevu, vakayagataki ira vakavinaka ena cakacaka ni lomamuni. Keimami sa qai kerea na nomuni vakacegu na Kalou ena bogi ni siga daidai. Na vakacegu ni Luvemuni ko Jisu, na dauniveituberi ni Yalomuni, na Kalou na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Neimami taucoko sara tiko na bogi ni siga nikua, Turaga, me kakua, ia me kakua sara ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Dua mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Se bera ga ni ko biubiu, au na vakananuma tale tiko na ka e vakaraitaka tiko na bogi na tamata ni Kalou. Kevaka o tiko qori, e tiko qori o ratou na cauravou, gadreva mo tuberi ena vuku ni vosa ni Kalou. Solia e dua na gauna bera ni ko biubiu ena bogi nikua, ratou tiko na dauniveiqaravi. Biuta tiko mai na loma ni tikidua e tiko vei iratou na ka o gadreva se na ka o sa mai masulaki rawa kina nikua. Vakabauta ni sa sotavi iko na Kalou, eratou na qai lai masulaka tiko mai na form se na tikidua ya. Mataka tale ga na otioti tiko ni bogi, veisureti mai ena bogi ni siga ni mataka. Kauta mai e dua o kila ni sega ni sotava tu na leqa, sotavi tiko na leqa kei na dredre. Kauti koya mai me mai sotava na veivakarautaki ni Kalou. Lululu vei koya, duri tiko qori e yasamu, vosa vakalougatataka na nona bula ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Suka yani, taro sobu na vidabedabe, vakalougatataki keda vata tiko na Kalou na bogi ni siga daidai.